Pipaluk Høegh, maannakkut timersortarfik Illorsuarmiippoq. Pipaluk, arsaalluni unammiuaarnerit ullumi qanoq ingerlappat? Tassa Kangillinnguit Atuarfiat ullumi ajugaanerpaavoq. Kisianni tamatumunnga atatillugu massakkut nikorfaqatigaara torrammik aaqqissueqataasoq Louise Christiansen. Ullumi Kangillinnguit Atuarfianeersut qanoq ajugaatigippat? Ullumikkut finalerneq arfinillit ingerlanneqaramik. Taava Kangillinnguit Atuarfiat tallimariarluni finalemi ajugaavoq. Ulloq qanoq ingerlava? Ulloq nuannersumik ingerlavoq. Ullaarnganiit aallartippugut qulingiluanut. Taava aamma ullumi aatsaat pingasut qeqqanut qaangilaaraat naammassivugut. Aqagu pisussasuuppat? Aqagu arsaqattaassapput 7. klassininngaanniit 10. klassinut, tassa anginerit. Aamma qulingiluanut ullaakkut aallartissapput. Taava una tigummiat Hans Lyngep Atuarfianeersut siorna ajugaanerpaallutik pivaat pokaleq. Ukioq manna kikkummita ajugaariaannaappat? Ilimanarsinnaavoq imaassinnaavoq Kangillinnguit Atuarfiat ullumi tallimariarluni ajugaanikuugami. Kisianni aqagu arsartussat apeqqutaapput. Aggiakkaassanersut anginerit taava taakkua aalajangissavaat taakkua tassa kikkut ajugaassanersut tigussaneraat. Aqagumut imaattoq aggerusussinnaasunut qanoq kaammattuuteqarusuppit? Aggiakaaniarisi, arsariakaaniarisi, taavalu angajoqqaat, aanaak aataakkullu isiginnaariarniarisi. Aamma meeqqerivimmiut aamma aggertarami ilaanneeriarlutik, aamma ullumi aggertarput. Qujanarujussuaq, maanngaanniit qujavugut.